Le 8 mars, un avion a disparu. Le vol était nommé MH370. En premier, l'avion a commencé à aller une autre direction qu'il était supposé. Il a allé 2 kilomètres et puis il a disparu après 2 kilomètres. C'était 1h07. La copilote qui était en charge d'équipage a transmetté la dernière fois et dit Good night Malaysia 370. Et puis, ça a disparu de la moniteur. Après que ça a passé, il a trouvé qu'il a été une personne qui n'était pas supposée d'être sur l'avion. Il a cherché pour un long temps et il ne peut pas trouver à ce jour.